Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesinin izmetçisi boba Vasiliy. Zaman hayır olsun sizä, boba Vasiliy, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz genä bizim teklifimizi dä geldiniz büün, katılêrsınız Din Ruhu programasına. Zaman hayır olsun, Polina Dmitrievna. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, büünkü kolvermemizdä laf gidecek 30-uncu pazar için, Troiţa yortusundan sora, Evangeliyanın ilk glavası için Matveydan, 1-inci sıradan 21-inci sırayadan, Kurtarıcının İisus Hristosun soyları için. Boba Vasiliy, sizin büün var kolayınız tanıştırasınız, okuyasınız Evangeliya Matveydan, angısı okunacek önümüzdä pazar günündä, dekabrın 31-indä, herbir ortodoks kliselerindä. Avraam oolu, David oolu İisus Hristosun hısımlıının kitabı. Avraam İsaakı duudurdu, İsaak sa İakovu duudurdu. Ve İakov İudayı hem onun kardaşlarını duudurdu. İuda da Faresi hem Zarayı Famaradan duudurdu. Fares sa Esromu duudurdu. Esrom da Aramı, Aram da Aminadavı duudurdu. Aminadav sa Nasonu duudurdu. Nason Salmonu duudurdu. Salmon da Rahavdan Voozu duudurdu. Vooz da Ruflan Ovidi duudurdu. Ovid İeseyi duudurdu. İesey David padişahı duudurdu. David padişah Salomonu duudurdu, ondan hani Uriyanındı. Salomon Rovoamı duudurdu. Rovoam Aviyi duudurdu. Aviya Asayı duudurdu. Asa da İosafatı duudurdu. İosafat sa İoramı duudurdu. İoram sa Oziyi duudurdu. Oziya da İoafamı duudurdu. İoafam sa Ahazı duudurdu. Ahaz da Ezekiyi duudurdu. Ezekiya da Manasiyi duudurdu. Manasiya da Amonu duudurdu. Amon da İosiyi duudurdu. İosiya da İehoniyi hem onun kardaşlarını duudurdu Vavilon esirlii zamanında. Ve Vavilon esirliindän sora İehoniy Salafili duudurdu. Salafil da Zarovaveli duudurdu. Zarovavel Aviudu duudurdu. Aviud da Eliakimi duudurdu. Eliakim da Azoru duudurdu. Azor da Sadoku duudurdu. Sadok da Ahimi duudurdu. Ahim da İliudu duudurdu. İliud da Eleazarı duudurdu. Eleazar da Matfanı duudurdu. Matfan da İakovu duudurdu. İakov da İosifi, Mariyanın hocasını, duudurdu. Ondan, Mariyadan sa duudu İisus, denilän Hristos. Hem ölä soyların cümlesi Avraamdan Davidä kadar 14 soy, hem Davidtän Vavilon esirliindän 14 soy, hem Vavilon esirliindän Hristosadak 14 soy. İisus Hristosun duuması bölä oldu. Açan onun anası Mariya nışanlandı İosifa, ama taa biri-birinnän buluşmadılar, bulundu ki, Ayoz Duhtan karnında aarmış. Onun kocası sa İosif, dooruluklu olduundan hem onu alemä bildirmeyä istämedän, neetlendi saklı kolversin onu. Ama bunu düşünärkän, iştä, Saabinin angeli uykuda ona göründü, deyeräk: Ey İosif, Davidin oolu, kabul etmää Mariyayı senin karını korkma, zerä onun karnında duumuş olan Ayoz Duhtandır. Ve o bir ool duuduracek, hem onun adını koyasın İisus, zerä o kendi insannarı günahlarından kurtaracaktır. Ama bunun cümlesi oldu ki, tamam olsun, ne sölendi Saabi tarafından bilgiçlän. Hani deer: İştä kız karnısında kabul edecek hem bir ool duuduracek, hem onun adını koyaceklar Emmanuil, hani deniler: Bizimnän Allah. İosif da uykudan uyandıktan sora yaptı ölä, nicä ona sımarlandı Saabinin angeli, hem kabul etti kendi karısını, hem onu bilmäzdi ilk oolunu duuduruncadak, hem ona verdi ad İisus. İsteerim taa bir sıra bizim siiredicilerä sölemää, ani bu programalarda biz çekettik yazmaa Evangeliyi gelän pazarlar günnär için, o üzerä, ani çoyu insannar, bu sırada hasta insannar, yatalak insannar gelämeerlär kliseyä da işidämeerlär Allahın paalı pazarkı laflarını. Boba Vasiliy, annatsanız taa derindän, nicä annamaa Evangeliya Matveydan ilk glavasını İisus Hristosun soyları için. Çünkü pek çok ad okundu büün. Nu, biz bileriz, ani biz yavaş-yavaş yaklaşêrız bu en büük yortuya, angısı var Hristosun duuması. Onuştan da te o bitki pazartesi koladan önündä biz aklımıza getireriz, kilsä aklına getirer te o insannarı, kimin soylarından duudu Hristos. То есть te o ayoz bobalar, anılmışlar, angısının baalıydı senselesi, то есть soyları Hristosun duumasından. Ama bizä veriler, Matfey verer bizä bobasının tarafından onun soyluunu. Ayoz Luka verer karı tarafından soyluunu. No bileriz, ani onun soylu, angısından Hristos duudu, biz bileriz, ani ayoz, kendi Hristos duudu Ayoz Duhtan. То есть, ani Mariya ne tennendi Ayoz Duhtan, ani diil, ani deyecez ki, ani barabar o bilä, ani cidemär, Hristos duumadı adam tarafından, ama Ayoz Duhtan, ani Mariya o anılmıştı, bir ayırılmış bir kız, angısından Hristos duudu. Bizä veriler Avraamdan, onun senselesindän öteyä dooru. No, bu ayozların arasında vardı insannar, angısı vardılar ayoz, vardılar, angısı günahkerlärdir. Günahkerlär dä vardılar. No именно Hristos duuêr bu uurdan, ani göstereräk, ani kendi Hristos açan tennener, то есть kableder te bu güüdä, то есть o, cidemär, kendi güüdesindä, то есть ilaçlêêr, paklêêr, то есть verer, cidemär, umut, ani ki insan, ani günahker insannardan, ani kim Hristos kableder güüdä, onuştan, ani insana var kurtuluş. Göstereräk. Onuştan da biz bu pazar, te o pazartesi, angısını biz уже yaklaşêrız Hristosun te o büük yortusundan duuması için, aklımıza getireriz te o ayozları, angısından baalıydı kendi Hristosun soyları, то есть baalıydı onun, neçin ki deyni bileriz, ani Ветхий Заветtä bilgiçlär, proroklar sölärdilär, ani duacek Hristos kurtarıcı, angısı kurtaracek insanı bu günahtan. Hem hepsi insannar o vakıtta neetli sanardılar, ani neetliydilär, dururdular, ani onun, то есть из его рода, то есть onun baalamasınnan, onun yaşamasından, то есть olacek, duacek te o Hristos. Hepsini bunun cidemär beklärdilär dä, sayardılar da, ani olmaa ölä Allaha yakışıklı, ani onun yaşamasından, onun soylarına olsun baalı kendi Hristosun duuması, angısı geler er üzünä kurtarmaa herbir insanı günahtan. Onuştan da biz kilsä Hristosun duumasının önündä, taa Hristos duumadan, getireriz ilktän te o ayozları, angısından baalıydı kendi Hristosun senselesi. Boba Vasiliy, neçin herbir insan bulunan klisedä o gün maasuz lääzım bulunsun Evangeliyanın okumasında? Neçin ki biz bileriz, ani Евангелие o var nasaat, то есть это есть проповедь, это Евангелие, angısından kendi Hristos, cidemär, kendi nasaat edärdi. Evangeliya bizä deyni o var en paalı slujbanın eri, angısını biz lääzım sesleyelim. Herbir insan lääzım savaşsın evdä okumaa, хотя бы deyecez ki birär baş, birär glava Evangeliyadan. Neçin ki deyni kendi Hristos bizä, açan biz okuyêrız Evangeliyayı, kendi Hristos bizä, cidemär, обращаться olêr, то есть o kendi bizä açıklêêr onu. Ani onuştan da slujbanın paalı bir pay, neredä okunêr Evangeliya, neredä insan lääzım geldiynän seslesin Evangeliya, neçin ki deyni bitkidä даже popaz açan çıkêr bitirdin slujba, o annadêr taa derindän Evangeliya ne için okundu, ne bizä o üüreder, hem neyä biz lääzım gelelim işitelim bu Evangeliyayı. Kendi sözünüzdä sölediniz, ani insan lääzım okusun Evangeliyanın bir glavasını her gün mü ya da sade pazarlar günündä? Herbir gün lääzım okusun birär glava. Pazarda biz okuyêrız sade te o Evangeliyalar, angısı bizä söleer, допустим, deyecez ki, Hristosun işleri, Hristosun dirilmesini biz okuyêrız. То есть onun işleri, angısı nasaat edärdi, angısı üüredirdi. То есть ölä bir kısa bir, deyecez ki, bir epizod iz Hristosun yaşamasında, angısı bizä deyni örnek verer, nicä demää, ani angısı inana getirer, angısı pişmannaa getirer, angısı şükür etmää getirer. То есть biz onnarı okuyêrız insannara deyni, ani ondan biz yapêrız çıkış, nicä ani lääzım insan bu yaşamasını, kendi günahkär yaşamasını doorutsun. Onuştan da o bir paalı bir pay, neredä Hristosun kendi yaşaması bizä deyni lääzım olsun örnek. То есть onun üüretmesi, nicä söledim, onun nasaat etmesi, angısı bizä deyni var bu yaşamakta kurtuluşa deyni. Boba Vasiliy, nicä bileriz, gelän pazertesi günündä eni stilä görä Eni yıl düşer. Söleseniz, nicä hristiannar, inancılar lääzım bu günü kendilerini kullansınnar, çünkü bu bitki Kolada orucun aftası. Eni yıl, biz bileriz, ani bu oruç baalı bölä bir grajdanskiy yortuylan, ani var Eni yıl bizä deyni. Конечно же, bulunarak bu ayoz büük oruçta, angısını biz hazırladêrız kendimizi karşılamaa Hristosun duumasını, neçin ki Hristos, nicä bän söledim, ani taa baştan da, ani o duêr bizim için, herbir bizä deyni, angısı geler bu er üzünä kurtarmaa bizi günahtan da bizä deyni olsun açık gökteki padişahlıı, то есть birleştirmää insanı hem Allahı. Bu yortuda açan baalanêr bu grajdanskiy prazdniktä Eni yılın, конечно же, yortu diil kabaatlı, biz yok nicä söleyelim, но kabaatlı insan, nicä ona подход verer. Nicä yaklaşêr. Nicä yaklaşêr ona, nicä onu tamannayacek. Neçin ki deyni, herbir insan savaşêr bu Eni yıl karşılamaa ölä, ani undarak, ani biz bulunêrız oruçlu günnerdä. Diil günah, ani biz onu bakêrız. Taa bir günah te o, nicä biz ona yaklaşêrız. Nicä biz onu bakêrız. Nicä biz, neçin ki deyni çok sert olêr bizä deyni, ani даже Eni yıl taa büük, taa paalı bizä olêr yortu, ne kadar kendi Hristosun duuması er üzünä deyni. Neçin ki biz o kadar Koladayı bakmêêrız, o kadar saymêêrız, o kadar biz karşılamêêrız, o kadar biz gelmeeriz gecä kliseyä dua etmää deyni, ama именно Eni yıl biz o kadar sevineriz ona, ani bekleeriz onu, ani biz bozêrız orucumuzu. Biz, даже olêr ölä, ani kimsey dä ölä kötüyä geler, ani sarhoş olêr, то есть, ani undarak, ani Hristos, te o bitki aftası, biz lääzım taa derindän, deyecez ki, oruçlanalım. Neçin ki уже Hristos durêr kapunun yanında, уже duumaa deyni, но bizä deyni, neçin dä bu Eni yılda taa paalı neçin olêr imeklär. İmeklär, neçin bizä yortu ne? O imää, içmää deyni, hem şennenmää, oynamaa, kutlamaa biri-birimizi, baaşış vermää. Но unudêrız, ani Hristos bizim yaşamamızda var, o bizim центр нашей жизни. Ani Hristos, o bizi kurtarıcı, o geldi kurtarmaa insanı. Neçin o bizä deyni verer yaşamak. Ani, nicä demää, hem dä вообще te bu Eni yıl o pek baalı даже te bu yortuylan da. Ani Hristosun duuması baalı. Neçin ki deyni, даже deyecez ki, символ этот, ёлка, ani biz koyêrız evdä, это символ, deyecez ki, Рождества. Ani Hristos duuêr. Neçin ki deyni, ani даже biz koyêrız te o yıldızı te o aacın, ёлканın tepesinä, это Вифлеемская звезда. Açan Hristos, açan duuêr, göktä olêr büük bir yıldız, şılêêr. Biz bileriz, ani звездочёт, bu görerlär yıldızı, açan, когда o göktä görünüyor, onu annêêrlar, ani Hristos duudu. Именно вот этот, te o yıldız, o var символ Рождества. Bileriz, açan Hristos duudu, çalındı, angellär çalardılar: «Слава вышних Богу, на земле мир». То есть herbir yandan da te o peşterada duudu Hristos, yanında te o aaçlar, hep, ani все заблестели. То есть hepsi o kadar bir şavk oldu, ani, nicä demää, hepsi aaçlar даже doluştular, deyecez ki, şıladılar. То есть bu kendi yortu baalı именно Hristosun duumasınnan. Neçin Hristos açan duuêr, ozaman da Eni yıl bakılêr. Ozaman da с рождением Христа и празднуется Новый год. То есть çekeder bizä biraz, ani başka era. То есть vardı Ветхий Завет и var Новый Завет. Новый Завет o bizä çekeder Hristosun duumasından öteyä dooru. Onuştan da bizä deyni, конечно же, ani karşılamaa bu Eni yılı var nicä, но biz lääzım unutmayalım, biz varız hristianin, ani biz bekleeriz Koladayı, ani biz orucumuzu bozmayalım, ani bizä deyni imek olmasın taa paalı, ne kadar Hristos. Neçin kimäsä taa paalı olêr bir parça sucuk mu, yaanı mı, ili paça mı, ili başka taa öbür işlär, da biz onu deeriz, ani kendi Hristos bizä verer saalık imää, Kendi Hristos bizä verer gün yaşamaa, da onuştan da yortuyu var nicä bakmaa, no o bizä deyni lääzım olsun içimizdä, diil taa büük Kolada yortusundan. Bän dooru annadıysaydım, pravoslaviya hristiyannarı, inancılar var nasıl bu eni yılı eni stilä görä baksınnar, sadecä yalanmasınnar, kullanmasınnar içki, hem dä başka kötü işleri yapmasınnar, ölä mi? Dooru sölediniz da. Yortuyu var nicä bakmaa, var nicä bakmamaa da. Ondan günaa olmayacek. No kim ani bakêr, ölä savaşsın ölä, ani, nicä deer, biz kalalım hristiyanin. Hristiyanin, angısı tutêr orucu, angısı savaşêr tutmaa orucu, ani içimizdä hazırlamaa içimizi Hristosun duumasına deyni. Ani bizim canımız lääzım olsun te o, deyecez ki, ahır, neredä Hristos duudu. Ölä dä bizim canımız lääzım olsun te o ahır, neredä Hristos lääzım duusun bizim içimizdä. O bizä deyni duuêr. Onuştan da biz, günaa diil bakmaa, var nicä bakmaa, var nicä kutlamaa biri-birimizi bu eni yılın. No lääzım unutmayalım, ani varız, biz bulunêrız te o Kolada orucunda. Boba Vasiliy, söleseniz, ortodoks hristiyannarı angı stilä görä, deyecez, eni mi ya da eski mi stilä görä lääzım karşılasınnar ya da tutsunnar eni yılı? Eni yıl, nicä deer, biz bileriz, bizdä kalendar var, klisemizdä var eni stil, var eski stil. No biz bakêrız bu, nicä deer, yortuları, klise yortularını. No eni yıl, nicä bakêr, deyecez ki, гражданский, то есть insannar, burada bizä deyni, конечно же, эта роль не означает, nicä insan bakacek enicäsinä mi, eskicäsinä deyni. No bizä deyni, ani главное то, что insan unutmasın, ani oruç, nicä bän söledim. Var nicä bakmaa eskicäsinä dä, o уже biz sayêrız başka kalendara. No söleyim tarzı, ani Hristos duuduunun уже var nicä, nicä deer, празднуется Новый год. Onuştan da kendi гражданский insan nicä bakacek bu eni yılı, baksa da eskicäsinä, enicäsinä dä, ama sade biz atılmayalım Hristostan kendi işlerimizlän. Ani bizä deyni, nicä bän söledim, taa imäk taa paalı olmasın, ne kadar kendi oruç, kendi Hristos. Onuştan da insan var nicä baksın onu da, bunu da, no biz lääzım kalalım hep kadar hristiyanin. Neçin ki deyni, açan даже biz bakêrız eskicäsinä dä, хотя deyecez ki, yaalı var nicä imää, içmää, no genä, опять-таки, bizä o yortu olêr genä o kadar biz döneriz, nicä deer, kaybederiz üzümüzü, ani даже kimärsä даже utanmak olêr bizä gözlerimizi kaldırmaa da bakmaa Allaha. Onuştan da lääzım, nicä dä olsa, enicäsinä bakıncasına, eskicäsinä bakıncasına bu eni yılı biz lääzım kalalım insanız. Angısı var hristiyanin. Nicä annadım, ortodoks hristiyannarı var nasıl tutsunnar hem yulian, hem dä grigorian kalendarına görä eni yılı. Именно eni yıl. Angısı eni yıl bizä deyni klisedä, вообще, церковное новолетие, o çekeder bizä sentäbridä. Именно bizim kalendarımız, церковный календарь, ani var klisenin, o çekeder sentäbridä. O bizä deyni var новолетие. Bu, ani eni yıl bakêr, o var гражданский, то есть o bu dünnedä, ani biz kalendarı çevireriz sayfayı. No bu bizä deyni karşımlık, nicä deer, olmêêr. Biz bunu etmeeriz. No biz söleeriz, ani eni yılı bakmaa var nicä, no kalalım lääzım insanız. Hristiyanin, ani atılmamaa Hristostan, ani deyecez ki tuttuk orucu, da kaldı burada bir afta, ani te o bitki afta deyecez ki taa biz lääzım sertleşmää oruç tarafından, bizä deyni olêr bu köstek. Ama köstek diil eni yıl, köstek biz olêrız kendi kendimizä. Nicä biz onu karşılêêrız, nicä biz hazırlanêrız, hem ne biz savaşêrız bu eni yıldan, nicä deer, kendimizä yapmaa deyni, imäk tarafından, içmäk tarafından da, onda ani biz varız sora insanız. Bizim analarımızdan, bobalarımızdan, dedelerimizdan kaldı bir gözäl adet. Eskicäsinä eni yılı geçirmää, karşılamaa, suvrakı gezmää. Artık bölä büüdük, bölä terbiä olduk. Savaşêrız bölä dä ileri dooru gitmää. Da, bu pek islää adet, ani kaldı bizdän. Bu, deyecez ki, ölä baktınız, ani günaha girmemää deyni, bekim bu taraftan taa dooru olacek. No biz bileriz, ani insan çoyu bakêr bundan, no onuştan da klise söleer, üüreder, ani biz всё-таки, baksadık, no kalalım hristiyanin. Ani unutmamaa, ani Kolada orucu taa bitmeer eni yıldan. Nicä bileriz, Kolada yortularınadan, İisus Hristosun duumasınadan var nasıl sölemää, ani bir afta kalêr. Söleseniz, insan geler mi kliseyä späädä olmaa hem dä kom kalmaa? Da, biz söleeriz insannara, ani te уже azalêr vakıt, ani уже taa kim ani etiştirmedi, ani kimin var taa kolayı almaa komkasını, var ölä insan, ani orucun çeketmesindän aldılar komkalarını, taa bir tabanca alsınnar orucun bitkisinä, bitkiyä dooru. No insan geler, no ilk deyecez ki, taa zeedä vardı kişilär çeketmedän. Açan te bu büük günnär geldilär, açan deyecez ki, Nikol günü, Andrey günü, Varvara günü, o günnerdä kendi insannar taa çok savaştılar almaa komkalarını. No büünkü gündä dä biz, büünkü gündä dä, nicä soborda bilä, ani herbir gün olêr slujba, var, toplanêr 15-är, 20-şär kişi herbir gün, ani var insan taa yaklaşêr da komkasını alêr. No var ölä, ani taa yakın, açan уже kalêr Kolada günü taa 4-ündä, 5-indä, 6-ıncısını te o gündä, kalendara, Kolada yaklaştığında insannar уже taa savaşêr ikincilär genä yapmaa ölä, ani Allahın yardımınnan alsınnar komkasını. Var insan, ani kim gecä için hazırlanêr, Kolada gecesindä, te o büük yortuda, ölä dä var insan, ani alêr o gecesi komkasını. Baba Vasiliy, taa zeedä kim o geler? Büük yaşta, orta mı insannar ya da küçüklär dä katılêrlar komkanın almasına, datmaa deyni İisus Hristosun güüdesindän hem dä kanından. Ne istedim sölemää uşaklar için? Anaları, babaları, deyecez, nunalar uşakları getirerlär mi? Späädä ederlär mi? Komka verersiniz mi onnara? Te bu alezdän oruçta verdiniz mi uşaklara? Uşaklara biz küçük, yani 7 yaşından, ani kim küçüklär, onnar analar, babalar getirerlär sıkça. Herbir pazar savaşêrlar, ani kim ani постоянно, deyecez ki, gelerlär, kim ani eni vaktiniz oldu, onnar getirerlär komkalarını. No ölä deyecez ki, ani более средний возраст var, no taa az, ne kadar büük insannardan. Neçin ki deyni, bizdä, biz bakêrız praktikada taa çok insan, taa kaavidän, taa zeedecä tutêr neçin dä Büük Paskelä orucu. No Kolada orucu da, o da iki kerä ölä bizä deyni paalı. Herbir oruç, ani var yılda dört oruç. Kolada orucu, Paskelä orucu, Panıya orucu, Petro orucu. Hepsi, herbir oruç lääzım insana deyni. O bizä deyni lääzım, ani bizä içimizi paklamaa, ani paklanmaa günahtan. Ona deyni, o var ölä bir vakıt, islää bir vakıt bizim canımıza deyni, ani insan hazırlansın. No neçin ki deyni var ölä praktika gösterer, ani çoyuna bu oruç köstek olêr, ani eni yıl için. Kimäsä dä eni yıl taa paalı, ne kadar Hristosun, nicä sölemää, duuması. Onuştan da var insannar, deyecez ki, gelerlär evdän, uzak erlerdän, zarabotkilerdän dä gelerlär, ne isteer imää, kendi te öncä deer, домашнюю еду, образно говоря. No ölä insannar, dädular da, babular, var gençlär dä, ani kimi inancı klisecilär dä tutêrlar oruçlarını da savaşêrlar almaa. No taa en çok insan alêr именно Paskelä orucunda. Te o sert, büük orucunda. Хотя, söleyecäm taa bir, ani bu oruç, тем более, o diil o kadar sert, nicä Paskelä orucu. Neçin bileriz, ani cumartesi, pazar günü brakılardı inilmää balık hem büük yortularda, no neçin dä insan genä, nicä deer, kimsä tutêr, kimsä tutmêêr. No, insanı yok nicä заставить etmää. Biz çaarêrız, biz söleeriz, biz üürederiz, nasaat ederiz insannarı, ani savaşsınnar almaa diil sade Paskelä orucunda, no herbir oruç insana deyni, klisedän brakılmaa, Allahtan brakılmaa, o lääzım, herbir oruç lääzım insana deyni. Allah brakmış dört oruç, nicä taa ileri sölediniz, yılda. Bän sanêrım, ani bu diil büük zaman, var nasıl Allahın yardımınnan tutmaa da bilmää, ne için, ani paklamaa deyni hem dä kurtarmaa diil güüdemizi, ama canımızı da. Bileriz, ani Kolada orucunda herbir ortodoks kliselerindä açık kapular, bu sırada Komrat kasabasının da kliselerindä kaldı, nicä söledim, birazcık taa ileri, bir aftadan taa zeedä insannar var nasıl gelsinnär, taa da komkalarını alsınnar. Da, dooru söleersiniz, bizim var taa vakıdımız, nicä demää, taa oruç bitmedi. Kim ani etiştirämedi, kim ani hiç almadı, var nicä hazırlansınnar, gelsinnär avşamdan späädä, späädä olup da, ertesi gün Allahın yardımınnan alsınnar komkası, Hristosun güüdesini, Hristosun kanını. Taa bir sıra, çok bu studiyada annattık, ama taa bir sıra söleseniz, neçin herbir insan lääzım savaşsın almaa komkasını, maalesef hristiannar? Neçin ki deyni, kendi Hristos Evangeliyada söleer düz, ani kim almayacek, kim imeyecek benim güüdemdän, kanımdan, o girmeyecek gökteki padişahlıa. То есть kendi Hristos, o var kurtarıcı insan. То есть biz kablederiz komka neyä deyni? Ani bizä deyni olmaa deyni ayoz. То есть paklanmaa günahtan. Komka o var bizä, bizim canımıza nicä ilaç. İlaç, açan insan späädä olêr, paklanêr günahtan, o alêr komkayı, ani doluşmaa te ayoz duhlan. Neçin ki ayoz duhlan biz bileriz, ani insan vartiz olêr. İmennä Ayoz Duhlan öler o er üzünä da duuyêr gökteki padişahlıa deyni Ayoz Duhlan. Onuştan açan insan alêr komkasını, то есть onun içindä o Hristoslan birleşer, olêr nicä bir takım nicä Hristoslan. Neçin deyni komka даже angellerä verilmedi. Но Hristos biler, ani herbir insan var günahker, ani o yapêr günah, ani это, nicä падший человек, da komka onu düzelder. То есть o verer ona deyni, nicä deer, стимул girmää gökteki padişahlıa. Onuştan da insan onun için almaa deyni Hristoslan birleşmää deyni, nicä Hristos söleer, ani kim iyecek benim kanımdan, güüdesindän, o ondan gidecek nicä deredän sular. То есть в нём потекут источник жизни, то есть yaşamak olacek onda, onun canına deyni. Hem dä kim, ani nicä tarz söleyecäm, ani kim imeyecek Hristosun güüdesindän, kanından, o girmeyecek gökteki padişahlıa. То есть Hristosu sevmää deyni, biz açan onu severiz, естественно, biz tamannayacez onun zapovetlerini. Kendi Hristos örnek gösterdi, açan Tayna veçeredä, açan aldı ekmää hem dä kanı, verdi kendi üürenicilerinä, söleyeräk, ani bu var benim güüdäm, bu var benim kanım, ani творите в моё воспоминание, ani yapın bunu, aklınıza getiräk benim için. Onuştan da komka o pek hem paalı, hem deyecez ki, lääzımnı insana deyni bu er üzündä o var komka. No komka deyincä biz bileriz, ani lääzım insan oruçlansın, paklansın, hazırlasın kendi içini, ani Hristosu kabletmää deyni. Nicä herbir insan, ani açan bekleer bir paalı musaafiri, o evdä içerlerini paklêêr, hazırlanêr, deyecez ki, bir imek tarafından, büük imek tarafından yapêr, paalı imeklär tarafından, ani kableder o kendi musaafirini. No açan biz Hristosu kablederiz içimizä, biz lääzım içimizi günahtan paklayalım. Günahtan, ani Hristoslan doluşmaa, то есть olmaa bir Ayoz Duhlan, ani te o biz Ayoz Duhu, то есть восполнять, мы восполняемся, то есть korumaa, ani taa, nicä deer, gökteki padişahlıa gidincesinä. Nicä praktika gösterdi, boba Vasiliy, pek çoyu insannar ilaçlandılar komkadan sora. Dooru söleersiniz, ani komka, nicä söleerim, tarz var ilaç. Onu nicä insan alêr kendi inannan. Açan insan alêr, допустим, onu inanarak, korkuylan, o действительно olêr deyni ona deyni ilaç. То есть ondan paklanêr, ilaç olêr. Ama insan açan inanmêêr, alêr onu лишь бы, ili tölä, ani te dädusu, babusu sölemişmiş da, onun yok inanı da, havezi dä yok onu almaa deyni, o ona deyni olmêêr fayda. O olêr даже taa var nicä beter, nicä komka var, deyecez ki, nicä ondan var nicä aşlanmaa, var nicä yanmaa, no var nicä kabletmää Ayoz Duhu da, o türä dä nicä insan kendi üreesinnän alacek o komkayı. Boba Vasiliy, kolada orucu ilerleer, var nasıl sölemää, ani taa bir aftadan biraz taa zeedä, nicä taa ileri sözüm kaldı. Deyecez, oruç geçer te o insannar için dä, angıları tutêrlar orucu, te o insannar için dä, angıları tutmêêrlar nesoy sebep için. Sizin büün var kolayınız danışasınız yaşayannara nesoy nasaatlan, çünkü önümüzdä taa, nicä taa ileri söledik, birkaç sıra kaldı bir aftadan biraz taa zeedä. Sevgili kardaşlar hem kızkardaşlar, Allahın yardımınnan biz yavaş-yavaş yaklaşêrız te o en büük yortuya, angısı var Hristosun duuması, ani geler er üzünä da kurtarmaa herbir insana, açmaa gökteki padişahlıa. Kendi Allah söledi dä, açan bizim прародитель Adam, Eva, açan onnar günaha girdilär, o söledi, ani gelecek, duuacek er üzünä te o, angısı kurtaracek insanı deyni. Bizä deyni очень важно, ani Hristos geler er üzünä. O geldi herbir insana deyni, ani kendi insan olsun доступ, то есть girmää gökteki padişahlıa. Neçin biz yaşêêrız ona deyni, ani kabletmää kendimizä deyni te o gökteki padişahlıı. Oruçta, oruç bizä veriler diil, ani sade, nicä deer, ani te lääzım zeetlenmää, tutmaa imek tarafından, no biz lääzım annayalım суть праздника, kendi Hristos kim bizä deyni. Açan o bana deyni paalı, hem o var bana en paalı bu er üzündä deyni, ona deyni bän savaşacam yapmaa te onu, ani o duusun benim içimdä. Neçin ki deyni, taa bir söleyecäm, ani Hristos geldi не просто так. O geler herbir insan için, ani kim yaşadı bu er üzündä, kim yaşayacek öteyä dooru da, onnar için, ani gelmää deyni, ani insana deyni açmaa gökteki padişahlıı. Da insan lääzım savaşsın kendini paklamaa, ani kabletmää o Hristosu kendi evinä, kendi canına, kendi güüdesinä, ani Hristoslan olmaa birlän barabar. Neçin ki açan deyecez ki, ayledä duuyêr uşak, hepsi seviner. Seviner aylä, seviner anası, bobası, senselär, komşular seviner, ani var, duudu uşak. Ama açan kendi Hristos duuyêr bu er üzünä bütün insannara deyni, bu sevinmäk lääzım olsun herbir insanda. Onuştan da biz savaşalım bu bitki günneri, ani azalêr, yaklaşêrız, savaşalım paklamaa kendimiz canımızı, savaşalım oruçlanmaa, savaşalım komka almaa, kim taa almadı da, da bizim içimizdä, bizim canımızda kendi Hristos duusun. Da bu sevinmelii biz götürelim taa bitki bizim soluumuza da. Neçin ki deyni bizä deyni o var büük sevinmelik, açan biz, herbir insan girecek gökteki padişahlaa, neredä kendi Hristos açtı o yolu, açtı o kapuları, ani bizä deyni olsun sevinmelik yaşamaa te o sevgiliktä, angısı var gökteki padişahlık. Onuştan da savaşalım, taa deyecez ki, ani kim ani oruç tutêr, ani kuvetlensinnär, bitki afta kalêr, da savaşalım verilmemää, no korumaa kendimizi, da bu yortu bizä olsun faydalı bizim canımıza deyni. Baba Vasiliy, taa bir şey söleyecäm. Çok saa olun, ani katılêrsınız herbir programalara bizim, da annadêrsınız, üüredersiniz, nicä dooru kurtarmaa canını. Bu yıl, eni stilä görä, 2023-üncü yılda biz sizinnän yazdık Bitki din ruhu programasını. Allah baaşlasın sizä dä uzun ömür, usluluk dünnedä, hem dä ii başarılar. Hem dä ne kadar taa zeedä insan gelsin kliseyä, düşünsünnär diil sade kendi güüdeleri için, ama cannarı için dä. Saa olun, Polina Dmitrievna. Bän sizä dä adayım, ani bu yıl biter, no öbür yıl bizä olsun taa yakışıklı, taa faydalı, hem bizim programamız olsun taa çok insannara, angısı isteerlär işitmää, angısı isteerlär nasaat almaa kendi üreklerinä, da bu programalar bizim olsun hepsi insannara kurtuluşa deyni. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.